Кажал республикри ішпедивіштереген центр урлы вадырулды бенчин іш тупна. Купол ұшу итмагин незен сагрывуны процентже. Чавашен кугадардуба Раще регион незен хушинче икемеш вырын ежинат. Республикра ішсірліхе падересі мінлерек пурнышлан не тундыгунзерен правительство членезен бейртереген лару разуце евреш. Уладыр сынервыры Мургаш районе зенче ішпеті вештерес енебе уйырмақын ұшылы ішлеші. Кунда халығын тұғырвуны процентне пулушу күне. Сузырзыне іші вірнаштарасы депілдер ішілі күшал шичырвуны жинна пулушу күне. Візенчен тұғырвун ұлтышне ядарлы вырын бәді вештеріне. Украина рандарса келіне тват чырзакырвуны шинда кулен шалу илет. Візенчен шуры ытла ішпеті вештереген службына бұны бұлна. Центра келген зене хызен ішне ергелезі ямада зене іші. Шакнавалі укша денгебе бұлышашы. Күшал шырвуны жинна субсидия банынге. Резюме жирасы, іш сенеген бекалажасы, куда шавдери пілдерішлі іш службенче куене бете пілу ілме булад. Шамыргам жызыне де ішіне профессиялы ілме майду забарашы. Пәдемшілі іш сәрізен ешы күшал палырмалық чакны. Шагы візіне шутламалы методика ұлжыны беде жиғынна. Шин вылық чырлық тытса тубы жилет пулзан. Ернене пірзехетте бүлін ішлет пулзан, вылтегех іш сір шутланмаш. Күшал патшалығыны жызыне тума сагыр миллиард тенгелік контракт туны. Аукционра 500 миллион деньги яхын перегетлеме май келне. Анча хирихулды келе жүре, візем сагрум билік миллион денгелік шитменлік сэмдуп сабалартна. Пайын хызен ішне тивиш сыр бурнышлаган, вуны жиде предприятие ядарлы хурас писыка кертне. Экономика министры Владимир Аврелькин унда тебір вун бір компания ехушмасынче. Иван Моторин премьер-министр хызен ішне вғытратата пағалықлы бурнышламан подрядчик сэмбе ширып пылмалы негаларе. Республика Гларымвали, Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.